Merhaba, Sun Moon Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda aşk hayatınıza kim girebilir? Olasılıklar doğrultusunda bununla ilgili enerjilere bakacağız. Abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için. Tarot öğrenmek isteyenler benim yorumlarımın farkını, eşsizliğini ve kendi hayatınızda ne kadar ışıklar oluşturduğunu zaten biliyorsunuz. Tabii ki Allah'ın nasip etmesiyle. Burada senelerce kimsenin yalan yanlış yönlendirmesiyle değil, kendi kalbimin sesiyle, kendi dünya genelinde de araştırmalarım ve öğrendiklerimle kendi inancımla ilerlediğim için, kimse gibi olmadığım ve olmaya çalışmadığım için şimdiye kadar binlerce insanın hayatına baktığım tarotlarla ışık oldum. Çok şükür ki iyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. İyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. Maşallah, maşallah. Siz de böyle başkaları gibi değil, kendi tarzınızla tarotu kaliteli şekilde öğrenip kendi tarzınızla kaliteli şekilde ilerlemek istiyorsanız bu alanda ve bu ilmi öğrenmek istiyorsanız atölyeme kayıt yaptırabilirsiniz. Hiçbir yerde bulamayacağınız kapsamlı bilgilerle dolu bir atölye. Zaten 31 oturumdan yaklaşık 40 saatten oluşuyor. İçeriğine baktığınızda bile az çok tahmin edebilirsiniz zaten ne kadar emekler harcandığını. Astrolojik, numerolojik, mitolojik ve sembolojik bağlantılarıyla aynı zamanda binlerce açılım tecrübemde kaynaklarda olmayan kartların başka hangi anlamlara geldiği, yine anlamları ve astrolojik, işte mitolojik, numerolojik, sembolojik bağlantılarıyla o bağlantılar nasıl kuruluyor? Bunları detaylı şekilde işlediğimiz muazzam kalitede, eşsiz, hiçbir yerde bulamayacağınız bir atölye. Kendine sağlam temel atmak isteyenler atölyeme kayıt yaptırabilirler. Taksitle ödeme tercih edenler site üzerinden, diğer türlü Instagram DM ve mail aracılığıyla iletişime geçerek kaydınızı, kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi yarın da yorumlama atölyesine başlıyoruz. Bu yorumlama atölyesinde de tamamen akışla ilerleyeceğiz. Tamamen yorumlamaya, özellikle yorumlama konusunda desteğe ihtiyaç duyduğunu hissedenler, yorumlama konusunda yine binlerce açılım tecrübesi olmuş birisinden böyle destek almak isteyenler, işin sadece eğitim kısmında kalmayan ya da sadece reklam kısmında kalmayıp hem bireysel hem kolektif binlerce açılım yapmış birisinden destek almak isteyenler atölyeme kayıt yaptırabilir, ama yorumlama atölyesinde ve canlı oturumlara da katılmak istiyorsanız yine değerlendirebilirsiniz. Zaten yine başlangıcı özel bir ücretle başlattım yorumlama atölyesini de. Yani şimdiye kadar 2 atölyem var. İkisini de tekrar açmayı düşünmüyorum. O yüzden canlı oturumlardan yararlanmak isteyenler yorumlama atölyesine kayıt yaptırabilirler. Tarotu kapsamlı şekilde öğrenmeniz gerekiyor ama yorumlama atölyesini anlayabilmeniz için. Çünkü tekrar kartların anlamlarını işlemeyeceğiz. Zaten işledik. O yüzden önce tarot atölyesine kayıt yaptırıp zaten ne zaman uygunsanız izleyebiliyorsunuz. Bu da yine böyle kolay kolay bulamayacağınız bir fırsat atölyelerde aktarılan eğitimlerde vesaire. Ben bunu da sundum. Tabii ki kaliteli, sorumluluk sahibi, emeğe saygılı ilerleyen kişiler ve enerjiler için, kurallara uyarak ilerleyen kişiler ve enerjiler için. Kurallara uyulmadığında bütün atölyelerimin yasal hakları tarafıma ait. Bu kişiler hakkında yasal işlem başlatılarak ilerlenecek. Başkalarının haklarına da girmeye çalıştıkları için. O yüzden böyle aklı selim, güzel, kaliteli, bu alana çekilen kişiler kayıtlarını yaptırabilir. Bu alanlarda kaliteli kişilerin çoğalması güzel olur diye düşünüyorum. Tabii ki de akışla birlikte yine. O yüzden kendinde bu enerjiyi gören, yaptığı işlere, hayatına entegre etme doğrultusunda kendi ışığını bulduğunu ve etrafına da ışık yayabileceğini düşünen kişiler atölyelerime kayıtlarını yaptırabilirler. Dediğim gibi zaten yorumlarımın kalitesi, eşsizliği ortada. Kimseyi taklit etmeden, başkaları gibi taklitçi kezbanlar gibi değil. En başından beri insanlar alışık olmadığı için kaliteye tepki gösterseler de
bu alanda. Çünkü çoğu kişi böyle ayağa düşürerek kullandığı için tarotu. Burada gayet kaliteli, en başından beri bu şekilde ilerliyorum. Siz de bu kalitede tarotu öğrenmek istiyorsanız fal gibi sığ bakış açılarından ziyade astroloji, numeroloji, mitoloji bağlantılarıyla her kartın atölyeme kayıt yaptırabilirsiniz. Zaten özellikle insanlarla ilgilenen, insanlarla iş yapan kişilerin de öğrenmesi onlara çok katkı sağlayacaktır. Ve içeriğine göre zaten şu anda yine ücreti çok çok sembolik bir ücret. Canlı oturum fırsatı şu anda sadece yorumlama atölyesinde geçerli. Yakalayabilir isteyenler. Onda da yine ne zaman uygunsanız kurallara uyulduğu ölçüde izleyebileceğiniz şekilde ilerleyecek. Aynı tarot atölyesinde olduğu gibi. Yarın başlıyoruz. Başlangıcı özel ücretle, şu anda onun ücreti de daha sonrasında değişecek. Akışla ilerleyeceğiz. Yorumlama atölyesinde adı üzerinde sadece yorumlamaya odaklanacağız. Kartları kapsamlı zaten işledik. O yüzden kartları bilmiyorsanız, tarotu kapsamlı öğrenmediyseniz önce tarot atölyeme kayıt yaptırabilirsiniz. İki atölyemde de kendi inisiyatifim katılımcılara tek soru açılımı hediye ettim. İki atölyeye birden kayıt yaptırdığınızda iki soru açılımı hediyeniz de söz konusu aynı zamanda. Evet, bu açılıma geçecek olursak da bu arada yine hatırlatayım. Güneş Ay Tarot'la yeni açtığım YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. Zaten tüm emeklerim, hayvansever, doğasever, abonelerimdeki abone olup beğenen, emeğin kıymetini bilen, hayvansever, doğasever kişiler ve enerjiler için tüm emekler bu kişiler ve enerjiler için. Kişi bu enerjide değilse zaten direkt olarak alandan benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadan düşürülüyor. O yüzden bu çok çok önemli. Yine orada da çok güzel, kaliteli açılımlarla ilerliyoruz. Abone olabilirsiniz. Yine abone olmanız yine sizin açınızdan yararlı olur. Çünkü muazzam açılımlarla ilerliyoruz orada da. Böylece kendinize katkı sağlamış olursunuz. Sonuçta kolektif için yapılan açılımlar, ücretsiz açılımlar. Dediğim gibi önemli olan burada niyetlere uygun olmak. O niyetlere uygun kişiler ve enerjiler olduğu için de abone olmanız çok çok önemli açılımlarda. Evet, yani bunu bile artık açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Açıkçası yok nedeni nasılı. Bir insana hak ettiği değeri vermekten eriniyorsan hayatta hiçbir alanda sen değer de görmezsin, kıymet de görmezsin, ilgi alaka da görmezsin, sevgi de görmezsin yani. O yüzden çok da böyle hani detaylı üzerinde bile durmaya gerek yok yani artık o kadar seneden sonra. Benim emeklerim, kalitesi, yetiştirdiğim kişiler, bunların hepsi ortada, verdiğim emekler. Kimsenin yapmadığı kadar emek harcadım bu alana. Ve insanlar çok düşük bakış açılarında ve çok düşük bilinçte hipnoz altındayken, beyinleri yıkanmışken çoğu kişiyi uyandırdım. İyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. İyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. Maşallah, maşallah diyelim. O yüzden böyle kendisi de bu alanda bulduğu ışıkla, Allah'ın nasip etmesiyle, kendi ışığıyla başkalarına katkı sağlamak isteyenler, işine entegre etmek isteyenler kayıtlarını yaptırabilirler. Astrologlar, psikologlar, terapistler de zaten danışmanlıklarına kattıklarında ne kadar katkı sağladıklarını gözlemleyeceklerdir. Danışmanlık dışında da kendiniz için dahi, yani öğrenme kısmında kaldığınızda bile o atölyedeki bilgilerle sadece öğrenme kısmında bile kendi hayatınıza çok büyük ışık tutabilirsiniz. O kadar güzel ışık bilgilerle dolu muazzam bir atölye. Kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Eşsiz değerde ve hiçbir yerde bulamayacağınız bilgilerle. Öyle ezoterik işin sadece hava kısmında kalmayıp anlaşılır dille. Yani kardeşim sen bunu ezoterik terimlerle anlatıyorsun. Seni bir şey biliyor zannediyor insanlar. Kardeşim de lafın gelişi diyorum. Ondan sonra karşıdaki kişi anlamıyor. Şimdi bu terim yani benimseyemiyor. Hayatıyla bağdaştıramıyor onu. Olaylarla bağdaştıramıyor. Ondan sonra içi sığ kişiler ortaya çıkıyor işte böyle ayağa düşüren bu alanları. Ben o yüzden olayı terimlerde bırakmayıp gerçekten günlük hayat dilinde, günlük konuşma dilinde
hayatın içerisindeki olaylarla bağdaştırabileceğiniz şekilde anlattım. Kullandığım terimler oldu tabii ki anlatırken. İsmi oysa yani terimin kartlarda. Ama hani günlük hayatın içerisinde hangi süreçler, hangi durumlar, binlerce açılım tecrübemde neleri temsil ettiğini gözlemledim. Bir kere tecrübe paha biçilemez. O tecrübeler yani gerçekten eşsizdir ve ben bu tecrübelerimi paylaştım bu atölyede. Belki 20 sene boyunca insanlardan belki de öğrenemeyecek, yani kimi öğrenecek kimi öğrenemeyecek. Herkesin de nasibi çünkü. Ee, Bu bilgileri aktardım. Yani büyük emekler harcadığım ve bunun doğrultusunda yine büyük paralar harcadığım, büyük emekler harcadığım, zamanlar harcadığım, karşılığında edindiğim tecrübeleri paylaştım. Aynı zamanda bu atölyede kaynaklarda olmayan bilgilerle. Bu zaten paha biçilemez. O yüzden gerçekten Türkiye'de hatta dünyada da ben bu kadar kapsamlı görmedim. Yani ya astroloji tabanlı oluyor ya sadece mitolojik bağlantılı oluyor. Bu kadar hani hepsi bağlantılı anlatılan bir ne kaynak gördüm ne bir atölye gördüm. O yüzden eşsiz bir atölye, eşsiz bir kaynak aslında tarotu sağlam şekilde öğrenebileceğiniz ve böyle hava civa yapmadan tabiri caizse adam akıllı işin sadece ezoterik terimlerinde kalmayıp günlük hayat dilinde kardeşim sen işte yok bilmem ne kabalaydı bilmem neydi. Sen günlük hayat içerisinde ne anlama geliyor? Kabala diyorsun da senin kültürünle kabala ne kadar örtüşüyor? Bu tarot sadece kabala mı mesela hani gibi gibi işte böyle bu tarz kişilere de yüzünüzü açabileceğiniz noktaları da dikkat edebileceğiniz noktaları da aynı zamanda paylaştım. Zaten atölyeyi açmadan önce söylemiştim. Bundan sonra tarotla ilgili bilgilerimi atölyelerime kayıt yaptıran kişilerle paylaşacağım diye. Çünkü kolektifte çok fazla zaten insanları uyandırabilecek ve onları kendilerini buldukları çok fazla bedavadan tabiri caizse bilgi zaten paylaştım şimdiye kadar. Ben video çekmeye başladığımda insanlar ne kişilik kartı biliyordu ne ruh kartı biliyordu. Ben 2022 yılında mesela yıl kartı hesaplama videosu paylaşmışım ve apayrı tek başına bir eğitim gibi o video. Yaklaşık 3 saatten oluşuyor ve tamamen bir şey gibi yani masterclass gibi bir video paylaşmışım ve ücretsiz paylaşmışım. Yine hayatlarınıza ışık tutabileceğiniz şekilde kendi yolunuza, hayatınıza, yolculuklarınıza, hayat yolculuklarınıza, ruhsal yolculuklarınıza ışık tutabileceğiniz şekilde. Yani ücretsiz paylaştığım bilgiler böyleyse düşünün atölyede neler paylaşıldı. Çok çok güzel bilgiler paylaşıldı. O yüzden bundan sonra hem emeğin kıymetini bilen hem de bu bilgileri öğrenmeye niyetli, böyle yürekli, kaliteli, değer bilen kişilerle bu bilgileri sadece paylaşıyorum. Ama onun dışında zaten kolektif için gayet kaliteli, güzel, ışık enerjilerle açılım kolaylıkla, sağlıkla benim sevdiklerimin, tüm kedilerin, tüm köpeklerin, tüm kuşların, tüm doğanın ve hayvanların da Allah'ın rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla, kolaylıkla, sağlıkla, saatle, kolaylıkla, sağlıklı, saatli, uzun ömürlü, mutlu, huzurlu, güvenli, güvenlikli, güvenli yaşadığı şekilde açılımlar yapmaya devam ediyoruz. Zaten. Evet, Güneş Ay Tarot'la kanalıma da abone olabilirsiniz. Güzel kaliteli açılımları izleyerek bu kanalıma da yine teşekkür butonu üzerinden, katıl butonu üzerinden destek olabilirsiniz. Abone olarak aynı zamanda yine hali hazırda destek olan, kıymet bilen, değer bilen kişiler için de teşekkür ederim. Şimdi niyetimi sesli olarak alarak açılıma başlıyorum. Allah'ın rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla kolaylıkla, sağlıkla, saatle, kolaylıkla, sağlıklı, saatli şekilde sevdiklerimin de tüm kedilerin, tüm köpeklerin, tüm kuşların, tüm doğanın ve hayvanların da Allah'ın rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla kolaylıkla, sağlıkla, saatle, kolaylıkla, sağlıklı, saatli, uzun ömürlü, mutlu, huzurlu, güvenli, güvenlikli, güvenli yaşadığı şekilde en iyi, en doğru bilgileri kalbinde, ruhunda, enerjisinde, davranışlarında, yaşam şeklinde, yaşayış şeklinde, davranışlarında tüm kedilere, tüm köpeklere, tüm kuşlara, tüm doğa ve hayvanlara karşı
sevgi, saygı, merhamet barındıranlar ve bu dünyada tüm kedilere, tüm köpeklere, tüm kuşlara, tüm doğa ve hayvanlara karşı sevgi, saygı, merhametle davranarak yaşayanlar ve yaşamaya çalışanlara niyetle yapacağım açılımlar olacak. Allah tüm dünyada, tüm her yerde, tüm enerjisel boyutlarda, tüm boyutlarda, tüm olasılıklarda, tüm zamanlarda, tüm dünyada, tüm her yerde, tüm kedileri, tüm köpekleri, tüm kuşları, tüm doğa ve hayvanları rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla, kolaylıkla, sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü, mutlu, huzurlu, güvenli, güvenlikli, güvenli şekilde yaşatsın. Tüm dünyada, tüm her yerde, tüm enerjisel boyutlarda, tüm boyutlarda, tüm olasılıklarda, tüm zamanlarda, tüm dünyada, tüm her yerde. Öyle de oldu, öyle de oldu, öyle de oldu. Böyle de oluyor, böyle de oluyor, böyle de oluyor. Amin, amin, amin. Allah tüm dünyada, tüm her yerde, tüm enerjisel boyutlarda, tüm boyutlarda, tüm olasılıklarda, tüm zamanlarda, tüm dünyada, tüm her yerde, tüm insanların, tüm enerjilerin, tüm varlıkların, tüm insanların kalplerini, ruhlarını, enerjilerini, davranışlarını, yaşam şekillerini, yaşayış şekillerini, davranışlarını tüm kedilere, tüm köpeklere, tüm kuşlara, tüm doğa ve hayvanlara sevgili, saygılı kılsın. Tüm insanların, tüm enerjilerin, tüm varlıkların, tüm insanların kalplerini, ruhlarını, enerjilerini, davranışlarını, yaşam şekillerini, yaşayış şekillerini, davranışlarını, tüm kedilere, tüm köpeklere, tüm kuşlara, tüm doğa ve hayvanlara sevgili, saygılı kılsın. Tüm insanların, tüm enerjilerin, tüm varlıkların, tüm insanların kalplerini, ruhlarını, enerjilerini, davranışlarını, yaşam şekillerini, yaşayış şekillerini, davranışlarını, tüm kedilerin, tüm köpeklerin, tüm kuşların, tüm doğanın ve hayvanların yaşam haklarına da sevgili, saygılı kılsın. Allah tüm kedilerin, tüm köpeklerin, tüm kuşların, tüm doğanın ve hayvanların da Allah'ın rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla, kolaylıkla, sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü, mutlu, huzurlu, güvenli, güvenlikli, güvenli yaşadığı şekilde tüm dünyada, tüm her yerde, tüm enerjisel boyutlarda, tüm boyutlarda, tüm olasılıklarda, tüm zamanlarda, tüm dünyada, tüm her yerde. Böyle de oldu, böyle de oldu, böyle de oldu, böyle de oluyor, böyle de oluyor, böyle de oluyor. Amin, amin, amin. Tüm kedilerin, tüm köpeklerin, tüm kuşların, tüm doğanın ve hayvanların Allah'ın rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla, kolaylıkla, sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü, mutlu, huzurlu, güvenli, güvenlikle, güvenli yaşamalarını seçiyorum. Tüm dünyada, tüm her yerde, tüm enerjisel boyutlarda, tüm boyutlarda, tüm olasılıklarda, tüm zamanlarda, tüm dünyada, tüm her yerde. Böyle de oldu, böyle de oldu, böyle de oldu. Böyle de oluyor, böyle de oluyor, böyle de oluyor. Amin, amin, amin. Tüm kediler, tüm köpekler, tüm kuşlar, tüm doğa ve hayvanlar Allah'ın rahmeti, merhameti, kolaylaştırıcılığı, sevgisi, korumasıyla, kolaylıkla, sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü, mutlu, huzurlu, güvenli, güvenlikli, güvenli şekilde yaşıyorlar. Tüm dünyada, tüm her yerde, tüm enerjisel boyutlarda, tüm boyutlarda, tüm olasılıklarda, tüm zamanlarda, tüm dünyada, tüm her yerde. Böyle de oldu, öyle de oldu, öyle de oldu. Böyle de oluyor, böyle de oluyor, böyle de oluyor. Amin, amin, amin. Evet, güzel niyetlerimizi aldım. Güzel niyetlerimizi aldım. Şimdi kartları seçeceğim. Evet, odaklanıp seçebilirsiniz. Bu arada videolarımdaki orbları görenler yorumlara yazabilir. Işık enerjiler senelerdir kanalıma açtığım ilk zamanlardan beri videolarımda gözüküyorlar. Gayet gözükür şekilde iyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. İyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. Maşallah maşallah diyelim. Yeni açtığım Güneş Ay Tarot'u YouTube kanalımda da çok net gözüküyorlar. Görenler yorumlara yine yazabilir. Maşallah da deyin. İyilikleri, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. İyiliklere, güzelliklere nasip eden Allah'a şükürler olsun. Maşallah maşallah diyelim. Evet, birinci desteği seçenlerle başlıyorum. Evet, birinci desteği seçenler şöyle kartlarımızı seçtim. Abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için
Bakın burada da bir manifestation enerjisi çıktı. Taking shelter, the answers are within, miracles ve manifestation enerjileri çıktı şimdi. Öncelikle burada dua ettiğiniz, manifest çalışmaları yaptığınız birisi hayatınıza girebilir. Bu kişi hayatınıza girdikten sonra ben bu kişinin manifest çalışmasını yapmıştım. Bu kişinin aslında özelliklerini yazmışım. Şu kadar zaman önce unutmuşum ama işte belki defteriniz karşınıza çıkabilir, ne bileyim böyle hayal panonuz karşınıza çıkabilir. Bir bakmışsınız o manifest ettiğiniz kişi. Zaten mucizeler kartıyla da çıktı. Bakın burada kadının etrafında bir sürü kısmeti var, balıklar var. Ve ben bu kişinin olgun birisi olduğunu görüyorum. Yani olgun özelliklerde birisi olabilir olasılıklar doğrultusunda. İlk başta arkadaş ortamları ya da arkadaşça bir şekilde hayatınıza girebilir. Ve ben burada aşk hayatınıza kim girebilir diye bakıyoruz ama bu kişi evlenebileceğiniz potansiyelde de birisi olarak gözüküyor. Kartlarda gördüğüm. Yani çok duasını ettiğiniz ya da manifest çalışmalarını yaptığınızda inancınıza göre artık ya da tüm tuşlara bastığınız belki ve karşılığı niteliğinde özelliklere sahip olabilecek birisi olarak gözüküyor. O yüzden yine böyle özelliklerini yazabilirsiniz güzel şekilde. İşte böyle birisi ilişki yaşıyorsunuz çok güzel işte evliliğiniz var gibi gibi güzel hayallerle güzel kelimelerle burada böyle mucize duygusunu size yaşatabilecek. Ne kadar şanslısınız, ne kadar değer görüyorsunuz, kıymetlisiniz. Çok kıymetliyim, seviliyorum, değerliyim. El üzerinde tutulma duygularını size hissettirebilecek birisi olarak gözüküyor. İlk başta dediğim gibi daha çok sosyal medya üzerinden olabilir. Böyle bir daha arkadaşça bir kutlama olabilir. Arkadaşça bir ortam ya da böyle bir kutlama ortamı, sosyal medya olabilir. Böyle bir yerden hayatınıza girebilecek birisi olarak gözüküyor kendisi. Bazılarınız için eski komşu, eski yaşadığınız yerler, geçmişte özellikle geçmiş aile bağlantısını gösteriyor kartlar. Ama arada bir dağ kartı var yani bir sanki mesafe bir engel. Belki siz taşındınız o taşındı. Böyle hani ya da o oturduğunuz yerlerin yakınlarında oturuyordur. Ailenizin arkadaşıdır. Aile dostudur. Hani öyle birisinin ama bir şekilde araya özellikle işte belki taşınma, işte şehir değişikliği, seyahatle ilgili böyle engellerin girdiği birisi olabilir. Zaten burada da yine arkadaşlık teması aile enerjisiyle çıkmış. Yani ben çok aile dostu ya da böyle hani komşu, eski oturduğunuz yer ya da yerlerdeki yakın çevre, ailenizin de belki bildiği, ya belki bu kişiyi bilmiyordur ama anne babasını biliyordur falan hani gibi gibi. Bu kişiyi de biliyor olabilir bazılarınız için. Böyle birisinin olma potansiyelini görüyorum ve burada aşk hayatınıza girmekten ziyade sanki evlilik niyetiyle de ailelerin desteğiyle maddi manevi hayatınıza girebilecek birisi olarak gözüküyor kendisi. Burada olasılıklar doğrultusunda artık o engelleri aşıp karşınıza önce arkadaşça çıkıp daha sonra aslında hem kendi niyetini, ciddi niyetini hem de aslında siz ne kadar hangi niyetlerdesiniz bunları açığa çıkararak güvenilirliğini, sadakatini ortaya koyabilecek birisi. Ailesinden mal varlığı olan birisi olabilir. Evdir, arabadır, dairedir, gelirdir. Böyle ailesi varlıklı birisi olarak gözüküyor. Yani miras, mal, mülk, ailesinden bu enerjisi olan birisi olabilir kendisi. Bu anlamda da size güven verebilir. Hani bu kişiyle evlenilir, çocuk yapılır, sadık birisi olarak da görüyorum. Aile kavramına çok önem veren birisi, oturaklı birisi, böyle hobbidi birisi değil burada gördüğüm kişi. E, Başka ne görüyorum? Bir seyahat mesafesi girmiş araya ama bunu aşarak sanki böyle bir kutlama, bir organizasyon ya da sosyal medya buralar üzerinden tekrar hayatınıza girebilecek birisi olarak gözüküyor kendisi. Olasılıklar doğrultusunda. Hayallerindeki evliliği sizinle yapabileceğini düşünebilecek birisi. Ailesi de sizi çok isteyebilir. Aranızdaki süreci destekleyebilir. Çok böyle ben bazılarınız için çocukluktan tanıma teması da hissettim. Hayvansever, doğa sever, hayvanlara doğaya sevgili, saygılı davranarak yaşayan birisi. Para konusunda varlıkları olsa da
Para konusunda biraz daha güvenli ilerleyen birisi olarak gözüküyor. Kartlarda temiz giyimli, temiz görünümlü birisi. Güvenilir yani tam böyle sanki önce bir arkadaşlık ya da aileler bağlantılı tanışma durumu üzerinden ya da bir kutlama üzerinden hayatınıza girip sonra çok kısa süre içerisinde hani zaten işte yaşınız kaç olduğu, evlenme niyetinde siz ne düşünürsünüz vesaire gibi bunları ortaya koyabilecek, ailelerin de bunu destekleyebileceği bir sürece geçebileceğinizi söylüyor kartlar. Yengeç, Akrep, Balık ve Boğa, Başak, Oğlak etkili birisi olarak gözüküyor. Çok net. Yani burada bu iki burç çıkmış sadece. Yani bu iki grup daha doğrusu su ve toprak. Yengeç, Akrep, Balık ve Boğa, Başak, Oğlak etkili birisi olarak gözüküyor kendisi olasılıklar doğrultusunda. Sadakat teması çok yüksek bu kişide, güvenilirlik. Çok sadık birisi olabilir. Yine hayvansever, doğa sever, hayvanlara, doğaya sevgili, saygılı davranarak yaşayan birisi. Temizlik yapmasını da biliyordur, kendi kıyafetini ütülemesini de biliyordur, bir evi çekip çevirmesini de biliyordur. Özellikle erkeklerde bu özellikleri görüyorum kartlarda. Yani düzgün yetiştirilmiş birisi. İzleyen çoğunluk kadın olduğu için enerjiler de o doğrultuda çıkıyor. Bir erkek olarak izliyorsanız da tam tersi düşünün. Siz bu özelliklerde olabilirsiniz ve bir kadını el üzerinde tutarak, evin temizliğini de yaparak, parasını da kazanarak, o kadının çocuklarını güvenle yetiştirebileceği ortamı ona maddi manevi sağlayarak, yeri geldiğinde yemeğini de yapıp, temizliğini de yapıp, el üzerinde tutarak yaşatabileceğiniz bir kadın olabilir bu özelliklerde yine. Yani bir zahmet kendinize göre dinleyebilin, o kadar açıklıyoruz. O kadar çok alışmış ki bazı erkekler böyle kendilerine özel böyle bedavadan şeyler sunulmasına. O kadar açıklama yapıyoruz. Hala bazıları böyle kadın lafını duyunca alerjisi varmış gibi. Sadece kadınlar mı var? %2 falansınız yani izleyen. Gösterin. Ben bir tane teşekkür butonu üzerinden desteğini görmedim bu yorum yapanların. Bir katıl butonu üzerinden desteğinizi görmedim. Maddi olarak yoksunuz ortada. Ondan sonra sadece kadınlar mı var? Evet, sadece kadınlar var. Gördüğümüz yani. Bir destek olun da görelim olduğunuzu. %2'lik kısımdasınız ve senelerdir ona rağmen çok nadir böyle e, 10 bile olmuyor yani. Çok nadir zamanlarda yükseliyor. Ayağı YouTube'un sunduğu istatistikler var. Ona rağmen erkeklere göre de yorum yapıyorum. Hala anlamıyor. Alışmış çünkü armut piş ağzıma düş. Ataerkil sistemde. Ondan sonra sadece kadınlar mı var? Neredesin? Bu şikayet yorumunu yapana kadar bir tane destekleyici yorum atmamışsın. Bir tane beğendiğini belirten yorum atmamışsın. Maddi destek desen 20-30 lira orada katıl butonu. Bir erkek olarak onu bile yapmamışsın. Ondan sonra gelmiş sadece kadınlar mı var? Utan biraz kendinden. Bunu söyleyen erkeklere söylüyorum. Evet, harflerle devam ediyoruz. P harfi, N, T, D. Harfler işin daha eğlence kısmı. Daha çok burada çıkan enerjilere odaklanabilirsiniz. Ben sizin arkadaşlıktan evliliğe evrilebilecek bir akışınızı gördüm. Bu desteğe uyumlananlar. O yüzden güzel dualar edip hayvanlara, doğaya bol bol destek olun, yardım edin, hayvan sahiplenin. Gerçekten hayatınız boyunca bakın, bakımını üstlenin. Dualar, ibadetler, manifest çalışmaları bunların da aşk ve evlilik hayatınıza hatta burada evlilik teması çok yüksek gözüktü. Pozitif etkilerini gözlemleyebilirsiniz. L, Ü, yumuşak G, Z ve Ö harfleri çıktı. Evet, birinci deste abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için olasılıklar doğrultusunda bu şekildeydi.
uyumlandığınız ölçüde abone olabilir, beğenerek destek olabilirsiniz. Özel açılımlarla ilgili her videonun altında iletişim adresleri mevcut. Instagram, DM ve mail aracılığıyla özel açılımlarla ilgili iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. İsteyen diğer desteleri dinleyebilir. Şimdi ikinci desteğiyle devam ediyoruz. Yine eşsiz bilgilerle, ışık bilgilerle dolu, hiçbir yerde bulamayacağınız kadar kapsamlı, kendine tarot öğrenme noktasında sağlam temel atmak isteyenlerin katılabileceği, kaliteli sorumluluk sahibi kişilerin katılabileceği tarot atölyeme de yine Instagram, DM ve mail aracılığıyla kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. İsteyen site üzerinden de kayıtlarını yaptırabilir. Taksitli ödeme tercih ediyorsanız site üzerinden, diğer türlü yine Instagram, DM ve mail aracılığıyla iletişime geçip kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Evet, ikinci desteğiyle devam ediyoruz. Evet, ikinci desteği seçenler, abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için aşk hayatınıza kim girebilir diye baktığımızda burada geçmişten tanıma teması gözüküyor. Çok yoğun olarak bu kişiyi geçmişten zaten tanıdığınızı söylüyor kartlar. Geçmişte bir anlaşmazlık yaşanmış olabilir ya da sizin bitirdiğiniz, özellikle dişil enerjilerin bitirdiği, böyle bir değişim dönüşüm yaşadığınız birisi olabilir. Size unutamamış, size kafasından, hayatından, duygu dünyasından atamamış ve kısa süre içerisinde de sanki duygularını belli ederek gelmek isteyebilecek birisi. Bazılarınız için kuzen, kardeş, akrabalar aracılığıyla da size adım atmak isteyebilecek, kendini göstermek isteyebilecek birisi olabilir bu kişi. Mystery kartıyla çıktı. Talent ve Traveling Lightly, Simplify Your Life. Hayatını kolaylaştır, basitleştir ve seyahat temasından bahsediyor. Aslında kendi hayat yolculuğunu sadeleştirmiş birisi ve buradaki enstrüman, sırtındaki saz gibi ya da neyse, o çok dikkatimi çekti. Burada da talent kartı çıktığı için, yani yetenek. Bazılarınız için böyle yetenekli birisi olabilir. Enstrüman çalıyordur, sezgileri, yaratıcılığı yüksektir. Belki şarkı sözü yazıyordur. Yani bir şekilde sanatsal kabiliyetleri ya da böyle o yaratıcılık özellikleri yüksek birisi olabilir. Belki dans ediyordur, enstrüman çalıyordur. Seyahat, çok fazla seyahat eden birisi olabilir. Belki bu yetenekleri aracılığıyla bazılarınız için gözlemlediğim. Evet. Bu saz değil büyük ihtimal. Ud mu desem buna? Çünkü şuradaki şeyi böyle kenara doğru düz gitmiyor. Şu yukarısı sapı. Müzikle ilgilenen varsa aranızda belki daha net bilir adını. Ya bir şekilde böyle sanatçı ruhu olan birisini de hissettirdi. Kartlar söz yazıyordur, enstrüman çalıyordur, müzikten anlıyordur, müzik kulağı vardır. Ama böyle hani bu yetenekli, hayatı yaşamayı bilen birisi. Böyle rahat yaşayan, yani rahat derken rahatsız edici şekilde değil. Ee, Belki çok fazla imkanı var. Burada zaten bolluk bereket enerjisinde birisi olduğunu da görüyorum. Ama bir şekilde hayatı basitleştirmiş, hayvansever, doğasever şekilde, belki doğayla. Nedense yılın örneği veresim geldi. Vardır sebebi belki. Böyle hani böyle hani ne bileyim, gideyim de o bilmem kaç milyonluk çantayı alayım, işte caka satayım, şu marka arabamla gözükeyim falan, bu kafalarda olmayan birisi. Daha hayatı nasıl yaşayabilir? Dünyaya nasıl katkı sağlayabilir? O yetenekleriyle böyle biraz gizemli kalmayı tercih edebilen birisi olabilir yeteneklerine rağmen. Burada gözlemlediğim. Hayatı seven ve katkı sağlamayı da seven birisi. Hayvansever, doğa sever birisi. Doğa içerisinde yaşamayı seçmiş ya da hayatının bir döneminde doğa bağlantılı mesela bir evi vardır. Oraya gidip geliyordur falan, böyle gündemleri olan birisi olabilir. Gözlemlediğim. Gizemli kalmayı seven birisi. Aynı zamanda. Yani dışarıdan bakıldığında belki hani mütevazi gözüktüğü için, hani o kişide mesela bu yetenekleri mi var, bu kişinin bu kadar parası mı var hani gibi, onu çok dışarıdan yansıtmayan birisi olabilir ve bunu bilinçli tercih ediyor olabilir. Gözlemledim, yani gizemli kalmayı, bazı şeyleri gizemli tutmayı bilinçli tercih eden birisi olabilir. Sezgileri çok kuvvetli, hisleri çok kuvvetli birisi olabilir. Zaten burada ay kartıyla da bunu söylüyor kartlar, gözlemlediğim. Ben bilmiyorum ya, şarkı sözü ve söz yazarlığı falan diyesim geliyor burada sürekli. Vardır sebebi. Buradaki bakın şu kartlarla da, yani duygularını kağıda geçirmeyi bilen,
Bunu belki mesleği yapmış, bunlar üzerinden çok güzel paralar kazanmış ve kazanmaya devam eden birisi olabilir. Dans etmeyi vesaire de seven aynı zamanda birisi olabilir. Hayat, yani geçmişinden gelen bir psikolojik sıkıntıyı atlatmaya çalışan birisi gibi. Siz de zaten geçmişten tanışıyorsunuz burada gözlemlediğim. Bu kişi böyle depresyon atlatmış olabilir, ağır böyle melankolik, ruhsal, psikolojik sıkıntılar atlatmış ya da atlatma aşamasında olabilir. Hatta bunlar aracılığıyla da sizinle iletişime geçmek isteyecek olabilir şeklinde gözüküyor. Bakın burada da diyor reunion, reunions hatta. Yani tekrar bir araya gelmeler. Yani geçmiş bağlantısı zaten gözüküyor burada çok net gözlemlediğim. E, Geçen sene bir tane destemde nal gibi kupa altılısı var, tamam mı, böyle burada. Birisi demiş ki neden geçmişten diye yorum yapıyorsunuz. İşte kuduruk, böyle kıskanç kuduruk. Orada o kadar kıskanç ki oradaki kupa altılısını bile kıskançlığı gözünü bürümüş yani. O kupa altılısını göremeyecek kadar. Atölyeme katıl, neyin neden yorumlandığını anlarsın belki. Tabii o kabın varsa, o kaba sahip olmayanlar zaten atölyeden atılıyorlar. Bir şekilde enerjisi olarak kayıt yaptırsa da izleyemiyor. Bir şekilde zaten uzak kalıyor yani. O niyetlere, o kaba, o kaliteye sahip olmak çok çok önemli. Anlamıyor bile, işte böyle kıskançlığı mesela, kudurukluğu, gözünü bürümüş, oradan al gibi kupa altılısı var, görmüyor mesela. Diyor ki ne alaka geçmişten. Yani insanın cahilliğiyle kendi kendine komik duruma düşürmesi böyle oluyor işte. Bu tarz kişilerin şeyleri gibi, davranışları gibi. Boş beleş, amaçsız, NPC işte. Vardır belki burada da bunu söylememin sebebi. Ben bilmiyorum, belki siz de çok kaliteli, zaten tılsım dokuzlusu çıktı. Birisi olabilirsiniz ve bazılarınız için belki geçmişte değerinizi bilmemiş, sonradan değerinizi anlamış birisi olabilir. Belki bu örneği vermemin de vardır sebebi burada gözlemlediğim. Zaten sizi unutamamış olma teması çok yoğun olarak gözüküyor bu kişide. Aynı zamanda gözlemlediğim ve siz bu kişiyle aranızda hem böyle derinden ama hem de böyle acaba bu hisler doğru mu değil mi? Ona bir şans vermeli misiniz, vermemeli misiniz? Bunun böyle kararsızlığını yaşayabileceğiniz, daha doğrusu belirsizliğini yaşayabileceğiniz bir süreç geçirebilirsiniz. Ama ben o şansı verebileceğiniz etkileri görüyorum kartlarda. Özellikle iş, kariyer, eğitim, para bağlantılı konular üzerinden belki yine bu kişiye bir şans vermeniz, birlikte iş yapabileceğiniz, birlikte bir yine belki yaratıcı, duygusal, samimi bir alan içerisinde bulunabileceğiniz böyle bir şans verebilirsiniz. Yani burada dişiler sanki geçmişten gelen bu kişiye şans verme konumunda olabilir. Bir süre düşündükten sonra burada şans verebilir korkularına, kaygılarına rağmen. Bunun sebebi de geçmişte bu kişinin ya problemleri ya da sizin değerinizi tam olarak bilmeyen davranışlar sergilemesinden kaynaklı olabilir gözlemlediğim. Bir de geçmişte sürekli sorunlarından, sıkıntılarından bahsetmiş, hayatın daha negatifliğine odaklanmış ama sonradan sanki daha belki sezgileri, yetenekleri, size olan sevgisi, bunlar böyle sonradan ortaya çıkmış birisi olabilir. Aynı zamanda gözlemlediğim. Belki ya sanki diyor ki size ulaşmaya çalıştı ama ulaşamadı. O yüzden geçmişteki gibi değil de ona şans verebileceğiniz o derin duygularla şimdi karşınıza çıkmak istiyor. e, Yetenekleriyle güzel paralar kazanan birisi olabilir. Özellikle o duygusallığı, yaratıcılığı, bunlarla güzel paralar kazanan birisi olabilir. Kendini geliştiren birisi. Ama geçmişte böyle değilmiş sanki. Çok değişmiş. Bunu görüyorum. Rüyalarında sizi çok görüyor olabilir. Siz de rüyalarınızda bu kişiyle ilgili mesajlar alıyor olabilirsiniz ya da önümüzdeki süreçte bu kişiyle ilgili mesajlar alacak olabilirsiniz. Hatta bu rüyalar
daha sonra da belki bu kişiye şans verme kararı verebilir bazılarınız. Yengeç, Akrep, Balık, bir tık ikizler ve yine Başak, Boğa, Oğlak etkili çıktı olasılıklar doğrultusunda. Geçmişte tam olarak hak ettiğiniz değere göre konuşamamış, davranamamış. Şimdi sanki ona şans verin diye o duygusallıkta, derinlikte karşınıza çıkmak isteyebilecek birisi. Çok seyahat eden, seyahat etmeyi seven birisi de olabilir. Ve enstrüman çalma, hani müzikle ilgilenme, bu yetenekleri olan birisi de olabilir aynı zamanda. Şimdi harflerle devam edelim. Hayvansever, doğa sever, hayvanlara, doğaya sevgili, saygılı davranarak yaşayan. A, S, ay yere düştü. U, Ş, T, V, Y. Çok başka alanlarda da yetenekleri, becerileri olan birisi olabilir. Bir de ağzı iyi laf yapan birisi, çok konuşan birisi olabilir. Ama böyle etkileyici konuşma olarak görüyorum bunu. Sıkıcı değil. Hani keyifli. Hani çok konuşuyor gibi gözükse de içten içe böyle hani şeytan tüyü barındıran bir konuşması olabilir. Evet, ikinci deste abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için olasılıklar doğrultusunda bu şekildeydi. Uyumlandığınız ölçüde abone olabilir, beğenerek destek olabilirsiniz. Özel açılımlarla ilgili her videonun altında iletişim adresleri mevcut. Instagram, DM ve mail aracılığıyla özel açılımlarla ilgili iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Tarot öğrenmek isteyenler tarot atölyeme, yorumlama kısmında kendini geliştirmek isteyenler de yorumlama atölyeme kayıtlarını yaptırabilir. Taksitli ödeme tercih ediyorsanız site üzerinden, diğer türlü Instagram, DM ve mail aracılığıyla iletişime geçerek kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda randevularınız için de aynıları söz konusu. Şimdi üçüncü desteğiyle devam ediyoruz. Evet, üçüncü desteği seçenler, abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için aşk hayatınıza kim girebilir diye baktığımızda, bakın burada zaten Spirit Guide, Gentleness, Answering the Call, The Time Is Now, o kadar güzel kartlar çıktı ki sizi böyle şey diyesim geldi, ininizden alıp çıkarabilecek birisi, centilmen birisi, çekici birisi, burada kendi ışığı olan birisi, maneviyatı olabilir, enerjisel konulara ilgili birisi olabilir, özellikle erillerde de bu etki gözüküyor. Kısmetli birisi, hayatınızda şifa ve zaten ilk kartı yıldız kartıyla yaptık, bakın. Sanki kendinizi sakladığınız, yine burada ay ve kılıç yedilisi. Aldatıldınız, belki kandırıldınız, özellikle sosyal çevreden, hayattan kendinizi böyle bu travmalarla izole ettiyseniz sizin travmalarınızı şifalandırabilecek birisi olarak gözüküyor bu kişi. Ve böyle bakın, evinden dışarıdaki o geyiğe kapıyı açıyor ve o geyiği görüyor. Yani hayata sizi karıştırabilecek, travmalarınızı şifalandırabilecek ve ruh rehberlerinizin de belki alacağınız ruhsal mesajlar, manevi mesajlar, bunlar aracılığıyla da evet bu kişi doğru diyebileceğiniz birisi, ama ben bir süre şans vermeyebileceğinizi görüyorum. Bir süre kendinizi geri çekmek isteyebilirsiniz. Artık o yalnızlık bitiyor diyor kartlar ve korkulara rağmen bu kişiyle görüşmeler, buluşmalar. Ben burada ay ve kılıç yedilisini daha çok şöyle görüyorum kartlarda. Sizin kendinizi saklamanız, kandırılmalar, aldatılmalar yaşadıysanız, çok fazla talipleriniz karşınıza çıkmış olabilir. Ne bileyim, kimi evli çıkmıştır, kimi evleneceğiz deyip yarı yolda bırakmıştır, duygularınızla oynamıştır. Yani ben daha çok bu travmalar olarak görüyorum ve sizin kaçışınız olarak görüyorum. O yüzden bunlardan dolayı
daha böyle diplomatik yaklaşmak isteyebileceğiniz, yani duygulara kapılmadan ilerlemek isteyebileceğiniz birisi olabilir ama yavaş yavaş o güveni, o adımlarıyla size sağlayabilecek birisi. Bazılarınız için yaşça sizden küçük olabilir. Bu kişi olmak zorunda değil ama olgunluk olarak yüksek olabilir. Yine burada dualarınızın karşılığı gibi gerçekten duygu dünyanızı şifalandırabilecek, o aldatılmışlıkları, kandırılmışlıkları şifalandırabilecek ve bir ilişkiye tekrar güvenebileceğinizi size gösterebilecek birisi olarak gözüküyor. Şanslı birisi olabilir. Kendisi para kazanma noktasında, fırsatlar konusunda şanslı birisi olabilir. Güzellik, yakışıklılık, enerjisini görüyorum. Özellikle erkeklerde böyle bir kas, belki iri yarı yapı gibi durumlar olabilir. Kadınlar da burada bakımlı, güzel kadınlar olarak, ilgi çekici, ışığı yüksek kadınlar olarak gözüküyor kartlarda. İş, kariyer, eğitim, para bağlantılı konular ya da günlük hayatın içerisindeki böyle sıradan gibi gözüken davranışları yaparken, markete gitmektir, ne bileyim, hayvan beslemektir, kedilere, köpeklere mama vermektir, ya da böyle iş yerindesinizdir, bir hesap kitap yaparken böyle merhaba diyen müşteridir gibi gibi, hani böyle örnek veriyorum, başka başka da olabilir ama kendinize göre düşünebilin diye bu örnekleri verdim. Böyle sıradan gibi gözüken olaylar üzerinden sanki daha çok böyle iş, kariyer, eğitim ya da o günlük hayat düzeni içerisinde karşınıza çıkabilecek birisi gözlemlediğim ve bu fırsatı sizinle ilişki yaşamaya çevirmek isteyebilecek birisi. Bir süre kendisini ve duygularını saklayabilir. Daha çok böyle iş bağlantılı gibi gösterebilir. Ya da o tesadüf üzerinden, hani çok o duygusal tarafını değil de o tesadüf üzerinden konular, sohbetler konuşulabilir. O duygular belki daha sonra ortaya çıkabilir. Siz görüştükçe, konuştukça buluşmaların ve görüşmelerin çok fazla olabileceğini görüyorum. Doğal güzellikleri olan yerlerde, böyle ikinizin de sevebileceği ortamlarda, sosyal ortamlarda romantik buluşmalarınız çok fazla olabilir. Siz aslında belki istemiyorum deseniz de ya da travmalarınızdan dolayı kaçsanız da burada gözlemleyin. Burada özellikle dişil enerjileri bu kişiden böyle şey de hissettim. Sosyal medyayı saklamak ya da bu kişiden kendisini saklamak istemesi, sosyal medyasını saklamak istemesi. Dişil enerjilerde bu tarz şeyler de ortaya çıkabilir. Ne alaka bilmiyorum ama kendinize göre düşünebilirsiniz. Bizim bazen ne alaka gibi düşündüğümüz şeyler o kişiler için çok anlamlı olabiliyor. O anki süreçlerinde ya da sonraki süreçlerinde. O yüzden yargısız yorum yapmak önemli ve dinlerken de yargısız dinlemek önemli. O üst bakış açılarından, kuantum bakış açısından işte. Ama uzun süredir kendinizi sakladığınız, bakın burada demiştim, burada aynısını söylüyor kartlar. İninden seni çıkarmaya geliyor. Yani tekrar o duygu dünyasına, ilişkilere seni katabilecek birisi. Ama bu ilk başta seni seviyorum, gel sevgili olalım gibi değil. Dediğim gibi böyle o tesadüf karşılaşmalar üzerinden, iş, kariyer, eğitim, para bağlantılı konuşmalar üzerinden kendi güvenilirliğini, hani o bakın o sağlıklı, güzel, sizi de şifalandırabilecek adımlarını size attıkça siz artık şey diyebilirsiniz, hani bu kadar yalnızlık yeter. Evet, korkuyorsunuz, belki travmalar söz konusu falan ama görüşülebilir, buluşulabilir dedikçe böyle ilişkinin de başlayabileceğini söylüyor kartlar. Gözlemlediğim olasılıklar doğrultusunda. Burada başka ne görüyorum? Kendini sakla, yani nasıl diyeyim, sizden etkilenme durumunu bir süre o da maskeleyecek olabilir. O sosyal paylaşımlar, iş, kariyer, eğitim, para bağlantılı adımlar, böyle tesadüf gibi gözüken denkleşmeler, onun yaptığı iş üzerinden onun soru sorması, sizin belki ona soru sormanız, bu gibi durumlarla gelişebilecek bir ilişkiyi söylüyor ama dişillerin böyle biraz uzun bir süre kendini geri çekmek isteyebileceğini görüyorum. Ama sonra sanki açılabilir gözlemlediğim kartlarda.
Ve böyle ruhsal, manevi yetenekleri olan birisi de olabilir. Spirit Guide enerjisiyle çıktı. Ve yine dediğim gibi ay kartıyla da, yıldız kartıyla da, rüyalarınızla, hayatın içerisindeki durumlarla da bu kişiyle ilgili mesajlar alabileceğiniz birisi olabilir kendisi, olasılıklar doğrultusunda. Ben aşk hayatınıza girebilecek kişiyi güvenilir görüyorum. Sadece korkular bu ay ve mesela ezbere yorum yapmamak o yüzden önemli. Kombinasyon şeklinde yorum yapmak o yüzden önemli. Burada ay ve kılıç yedilisi. Buradaki kombinasyonda dişil enerjinin korkusu olarak gözüküyor. Kendini kandırması, hayatına sanki artık birisini alamaz, kimseye güvenemez, ilişkilerden kaçıyor, bilmem ne hani, ama bunları ortadan kaldırıyor artık ve o sosyalliğe, yeni birisini tanıma, ilişki içerisine girme durumuna geçiyor artık o korkuları aşarak. Bu kişi bunu şifalandırıyor diyor kartlar. Kova etkisi görüyorum ağırlıklı. İkizler, Terazi, Kova. Yine Başak, Boğa, Başak, Oğlak etkili olabilir. Olasılıklar doğrultusunda. Centilmen birisi çok. Korkularınıza kaygı... Ya burada dişiler belki kaçıngan bağlanan kişiler olabilir. Duygusal yakınlık kurmaktan kaçan. Belki hem bir o kadar ilişki yaşamayı istiyorsunuz ama hem de bir o kadar ilgi alaka gördüğünüzde kaçmak istiyorsunuz belki. İşte bu geçmişteki travmalardan dolayı burada. Bunları şifalandırabilecek birisi olarak gözüküyor. Kendi değerinizi size hatırlatabilecek, tekrar ilişki hayatına sizi döndürebilecek birisi olarak gözüküyor. İkizler, Terazi, Kova etkisi yoğun olarak çıktı burada. Ekstra kartlar da seçiyorum da şimdi. Yani burada ay ve kılıç hediyesi için tekrar çektim. Ya dediğim gibi özellikle dişilerin hem ilişki isteyip hem de dışarıdan istemiyor gibi çok böyle duvarları olan şekilde yaklaşması. İlk başta çok böyle seni seviyorum, muhakkak sevgili olalım falan gibi gelmeyeceği için yavaş yavaş o güveni iş, kariyer, eğitim, para bağlantılı adımlarla oluşturabilecek birisi olabilir. Sonradan belki görüşmeler, buluşmalar oldukça o kendinizi saklama durumunu artık bırakabilir ve onunla görüştükçe, buluştukça böyle aranızdaki durum ilişkiye de evrilebilir. O maskeler düşebilir. Kendinizi kandırma durumunuz aslında. Hem sevilmeyi bir o kadar isteyip hem de ilişkilere hayır deme durumunuz, buradaki maskeden kastım, şifalanabilir bu kişiyle. Evet, harflerle devam edelim. Yaşça sizden küçük ya da daha toy olabilir, yaşça küçük değilse bile. Muhasebedir, hesap kitaptır, bu tarz belki ailesinin işidir. Bu tarz işler yapan birisi olabilir. Özellikle eriller. Dişiler de burada belki daha rahat yaşadıkları ya da kendi işlerini yaptıkları işler yapıyor olabilirler. Belki sosyal medya vesaire. Psikoloji olabilir, daha ruhsal, manevi konular olabilir yine. Ama iki tarafta da maneviyatı, enerjisel konulara ilgiyi gösteriyor kartlar. Evet, aşk hayatınıza kim girebilir? Ç, Y, K, yumuşak G, J, V, C, I, I, N. Evet, çıkan harfler de bu şekilde. Üçüncü deste abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için olasılıklar doğrultusunda bu şekildeydi. Uyumlandığınız ölçüde abone olabilir, beğenerek destek olabilirsiniz. Özel açı bir süre kaçacağını görüyorum dişil enerjilerin. Ama sonradan güvenip o şans verilebilir ve ilişkiye evrilebilir aranızdaki durum.
Duygu dünyanızdaki yalanlar, kendinize taktığınız yalan, kendinize söylediğiniz yalanlar, kendinize taktığınız maskeler, bunları şifalandırabilecek birisi olarak da gözüktü. Dediğim gibi ininizden sizi çıkarma teması gözüküyor bu kişinin. Bu anlamda şifalandırma size. Özellikle kadınları, erilerin. Evet, üçüncü deste abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için olasılıklar doğrultusunda bu şekildeydi. Uyumlandığınız ölçüde abone olabilir, beğenerek destek olabilirsiniz. Özel açılımlarla ilgili her videonun altında iletişim adresleri mevcut. Instagram, DM ve mail aracılığıyla özel açılımlarla ilgili iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. İsteyen diğer desteleri dinleyebilir. Tarot öğrenmek isteyenler, kapsamlı kaliteli şekilde öğrenmek isteyenler atölyelerime kayıtlarını yaptırabilirler. Taksitle yine hem randevularınız için hem atölye kayıtlarınız için taksitli ödeme tercih edenler ya da kartlı ödeme tercih edenler site üzerinden, diğer türlü Instagram, DM ve mail aracılığıyla iletişime geçerek atölye kayıtlarını ve randevularını, özel açılım randevularını oluşturabilirler. Evet, isteyen diğer desteleri dinleyebilir. Evet, abonelerimdeki niyetime uygun kişiler ve enerjiler için olasılıklar doğrultusunda açılımlar bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.